Ndi nthawi ya nkhani mauno ndipo muli ndi ine Romeo Mali koma poyamba nayi mitu yake. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wasankhanso a Hilary Chilomba kuti apitirire kukhala ogwirizira udindo wamkulu wa bungwe la ACB. Unduna wa zamalimidwe ukukonza zoti adimaki isipanga mbewu ndi cholinga chakuti zipangizo za ulimizi zisamasowe pa msika. Munkhani za masewero, kampani ya Airtel Malawi yati ipitiriza kuthandiza masewero a golf mdziko muno. Munkhani yathu yoyamba, President Dr. Lazarus Chakwera walamula kuti wachiwiri kwa mkulu wa bungwe lolimbana ndi mchitidwe wa ziphuphu ndi katangale la Anti-Corruption Bureau ACB a Hilary Chilomba akhalebe ogwirizira pa mpando wa mkulu wa bungweli. Dr. Chakwera walamula izi pofuna kupereka mpata ku ofensi yomva madandaulo a anthu ya Ombudsman kuti ifufuze ngati panachitika chilungamo posankha anthu ena kuphatikizapo a Chilomba kuti ndiye omwe anali mgulu la anthu oyenera pa udindowu. Charles Pensulo walemba ripoti ili. Otsatira kulengeza kuti anthu ena ayesedwe mayeso a ntchito yawo ya wapampando wa wamkulu wa bungwe la ACB, a Hilary Chilomba anali mmodzi mwa anthu omwe anawasankha kuti ndiwo akhonza mayeso. Wina yemwe anasankhidwa ndi woyimira anthu pa milandu Oscar Taulo. Komabe izi sizinasangalatsa anthu ena omwe anakadandaula ku ofesi yona za madandaulo a anthu ya Ombudsman ponena kuti a Chilomba alibe zikalata zoyenerera pa udindowu mogwirizana ndi zomwe zimafunikira pomwe amafuna anthu oti alembere pa ntchitoyi. Potsatira madandaulowo, President Dr. Lazarus Chakwera walamula kuti a Chilomba akhalebe pa kwa wamkulu wa bungweli mongogwirizira osati wamkulu wa wapampando wa bungweli pofuna kupereka mpata kuti ofesi yomva madandaulo anthuyi ifufuze bwino lomwe za nkhani yomwe ikumvekayi. Ofesi ikufuna kufufuza kuti ione ngati kusankhidwa kwa Chilomba ndi anzawo kunali kutsata malamulo. Ndipo m'mawu ake, mkulu wa ofesi yomva madandaulo anthu Mai Grace Malera wavomereza kuti ofesi yawo yalandira madandaulo kuchokera kwa anthu ena ndipo yalembera unduna woona za chilungamo womwe umakonza zolemba anthu wa ntchito. Amalera atinso alembera chikalata mmodzi mwa akuluakulu oona za malamulo a boma. Iwo ati apereka masiku asanu ndi awiri 7 kuti ofesi ipereke mayankho pa madandaulo anthuwo ndipo masikuwa akutha pa 5 mwezi uno. Malinga ndi Amalera, iwo afunsa unduna woona za chilungamo kuti ubwerese poyera zikalata zomwe analemba pofunsa anthu kuti alembere udindowu ndipo aonesenso mboni osonyeza kuti a Chilomba komanso a Taulo analembera nawo pa udindowu. Amalera atinso akufuna kuona zikalata zosonyeza kuti awiriwa anaperekadi zikalata zowadziwikisa kapena kuti ma CV komanso zosonyeza kuti anali mgulu la anthu omwe anawapeza kuti asankhepo mmodzi. Mayeso ofuna kupeza anthu omwe angakhale pa udindo wa wamkulu wa bungwe la Anti-Corruption Bureau ACB anachitika sabata yatha ku Lilongwe ndipo anthu odandaulawo akuti a Chilomba ndi a Taulo ndiwo anali mgulu la anthu omwe anakaonekera ku mayesoko. Malamulo a dziko lino amanena kuti boma limayenera kulengeza kuti anthu alembere pa udindowu ndipo anthu asanu ndi anayi 7 ndiwo amayenera kukhala mgulu loyesa mayeso anthu omwe alembera pa udindowu. Kenako mayina awiri kapena atatu amawasankha ndi kupita nawo kwa mtsogoleri wa dziko yemwe amakasankhapo munthu mmodzi. Kenako mtsogoleriyo amapititsa dzinalo ku nyumba ya malamulo kuti komiti yoona za anthu osankhidwa maudindo a boma ikavomereze kapena kukana. A Chilomba anakhala pa udindo ongogwirizira wa wamkulu wa bungwe la ACB kuchokera mwezi wa Meyi chaka chino pomwe yemwe anali pa udindowu a Martha Chizuma nthawi yawo yokhalira pa mpandowu inatha. Kuchokera kuno ku Blantyre ndine Charles Pensulo. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wapempha Malawi kuti asadikire nthawi yakalembera wa voti kuti ithe asanalembetse koma m'malo mwake achite machawi pokalembetsa kuti adzavote chaka chamawa. Dr. Chakwera wanena izi ku Lilongwe pa misonkhano yoyimayima imene akuchititsa yomemeza anthu kuti akalembetse mu gawo lachitatu limene lili mkati ku Lilongwe ndi maboma ena.
Mtsogoleri wa dziko linoyu wati izi zithandiza kuti achitepo kanthu pokonza tsogolo la dziko lino. Beatrice Mwape wadza ndi ripoti. Pamene kwatsala masiku asanu ndi anayi kuti gawo lachitatu lolembetsa mkaundula wa voti lithe, mtsogoleri wa dziko lino wachilimika potengapo udindo waukulu pa ntchito yomemeza anthu kuti akalembetse mukaundulayi nthawi isanathe. Lachiwiri, Dr. Chakwera anachititsa misonkhano yoyimayima m'madera achiunjiza, Dickson, Malingunde, Ndaula, Unit 6 komanso Chigwirizano mboma la Lilongwe komwe amapereka uthengawo. Mu uthenga wake pa misonkhanoyi, Dr. Chakwera wati boma lake libwenzeretsa mchimake ntchito za ulimi popereka zipangizo zotsika mtengo kwa alimi mwansanga, kupereka ngongole zokuza ulimi wawo komanso kuonetsetsa kuti alimi akupindula ndi thukuta lawo powathandiza kuti agulitse mbewu zawo pa mitengo yabwino. Mtsogoleri wa dziko linoyu wati cholinga chake nchoti Amalawi atukuke ndipo miyoyo yawo isinthe pokhala ndi chakudya chokwanira. Dr. Chakwera wapemphanso mgwirizano pakati pa anthu mdziko muno komanso chimvano ndi mtendere kuti tsogolo la dziko lino likhale labwino. Apa mtsogoleri wa dziko linoyu wapempha anthu m'maderawa kuti asadikire nthawi ithe koma m'malo mwake akalembetse mukaundulayu nthawi yabwino. Masiku atsala ochepa ndipo ngati ife tilipo tilembetse umene uli ufulu wakuti chaka chamawa mudzakhale ndi mwayi wokavota. Nyani silinekera munda tinatero chifukwa mukaona zina zimene zikukhumudwitseni podzafuna kukavota inu mtaona kuti zinthu zasinthika mokukomerani zikakhala nthawi itapita sadzakulolani kuti muvote. Nchifukwa chake pamafunika kuyenda ndi chiyembekezo nchikhulupiriro kuti lero nukadula ine chifukwa nufuna kuti pakapita miyezi 9 imeneyi ine ndidzakhale ndi mwayi wokavota. Ndi ufulu wanu wina asakuphereni ufulu umenewu. Ndipo kozekera antuni chifukwa timakozekera zamawa ngati amadziwika munthu wokozekera zamawa ndi mlimi. Mlimi amene amakhala nchikhulupiriro kuti lero nkabzala chifukwa mmawa mwake nikhoza udzatuta. Tiyeni tibyale koma ubyala zamasankhozi nubyala ni kulembetsa. Ndiye kulembetsa kumeneko aliyense wa inu mudzipereke kukalembetsa ni mtima wanu wonse. Manambala wonse ali pano kuti aliyense wakalembetsa ndiye kuti zili bwino aliyense sadzakhala ndi mwayi wovota chaka chamawa. Ndino angati mwakozeka zolembetsa? Mulipo pano adi? Mulipo kumeneko? Tiyeni tichite ni mtima wathu wonse chifukwa zimenezo zitithandizire pamodzi kuti tipite patsogolo ndi dziko lathu. Gawo lachitatu lakalembera wa mavoti lomwenso ndi lomaliza lili mkati m'maboma a Lilongwe, Mzimba, Mangochi, Chikwawa, Nsanje komanso Mwanza ndipo ntchitoyi itha pa 11 Disemba chaka chino. Amalawi akuyembekezeka kuponya voti pa chisankho chachikulu pa 16 Septemba chaka chamawa. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Dziko la Malawi layamika boma la China chifukwa chopitiriza kupereka thandizo losiyanasiyana pa chitukuko kuphatikizapo cha misewu. Nduna yoona nkhani zakunja kwa dziko lino Anansi Tempo imayankhula ku Kamuzu Palace ku Lilongwe pamene nthumwi za dziko la China zinakaonana ndi President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera. Maeso Chikhadzula ali ndi zambiri mu ripoti ili. Atembo anati boma la China lakothandiza dziko la Malawi magawo osiyanasiyana achitukuko. Iwo anati kuyambira omwe ubale wa dziko la Malawi udayamba ndi dziko la China mchaka 2008. Ubale pakati pa mayiko awiriwa wapita patsogolo kwambiri ntchito zosiyanasiyana kuphatikizapo za malonda, zomangamanga komanso ntchito za maphunziro mwa zina. Iwo anati nchifukwa chake President wa dziko lino wayamikanso boma la China kamba kuthandiza dziko la Malawi posintha maonekedwe a mzinda wa Lilongwe podzera ku ntchito yomanga msewu wa Kanengo Crossroads mwa zitukuko zina. Atembo mwa zina atibwera kwa nthumwi zochokera dziko la Chinazi ndi njira imodzi yothandiranso kulimbikitsa ubale pakati pa mayiko awiriwa. Kuchokera ku boma la China limene lili kutsogoledwa ndi Dr. Shen Xiaoping amene ali mlembi wa chipani cha Communist Party ku province ya Yunnan. Iwowa akutsogolera anthu okwana 14 ena ogwira ntchito kuboma, ena ogwira ntchito ku chipani cha Communist Party, ena ndi anthu akuluakulu amakampani opanga zinthu ku China. Ulendo wawo ndi ulendo
ofuna kulimbitsa ubale pakati pa dziko la Malawi ndi dziko la China. Ulendo wawo ndofunikira kwambiri chifukwa chakuti uonetsetsa kuti kodi tikhoza kulimbikitsa bwanji ubale wa malonda kuchoka pakati pa Malawi ndi China. Mawa akumana ndi Bureau of Standards. Cholinga ndi chakuti ma standards akatundu wa ku Malawi amene tizipanga kuti titumiza kandi mbewu kandi chani zizikhala ndi ma standards olingana ndi aku China. Chifukwa nthawi zina timatha kukonza katundu kuti tikutumiza ku maiko ena, tikutumiza ku China, koma amakhala kuti osagwirizana ndi ma standards aku China ko. Mkumano ndi President Chakwera, nthumwi za dziko la China mwazina pomwenso pali pa mpando wa kampani ya Sun Group apereka ma solar panel okwana 500 ku boma la Malawi. Thandizo lomwe boma la China limapereka dziko la Malawi lathandiza kwambiri kusintha zosiyanasiyana pa chitukuko dziko la Malawi kuphatikizapo ku ntchito za umoyo komanso kuthandiza pa ntchito yolimbana ndi mavuto ogwa mwadzidzidzi. Mayeso Chikhadzula, MBC, Camus Palace, Lilongwe. Wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha anthu akumwanza kuti akalembetse maunyinji mukaundula wa voti kuti adzaponye nawo voti chaka chamawa. Dr. Usi anena izi mboma la Mwanza kumene anayendera ntchito za chitukuko zosiyanasiyana mbomalo. Zambiri mulipotili la Blessings Ichireuka. Atafika pamalo ake oyamba pomwe ndi palikulu la mfumu yayikulu Nthache, Dr. Usi analandiridwa ndi phungu wa dera la Mwanza kumadzulo Mai Joyce Chitsulo ndi akuluakulu ena aboma. Kenako anakomana ndi ena mwa mafumu omwe anachokera mbomali ndipo anawalimbikitsa pa ntchito za chitukuko mboma la Mwanza. Polankhula Senior Chief Nthache inayamikira President Chakwera kamba ka ntchito za chitukuko zochuluka zomwe zikuchitika mbomali kuphatikizapo kumangidwa kwa nyumba yawo komanso bwalo la zamasewero la Mwanza. Ndipo polankhula kwa anthu omwe anasonkhana pa bwalo la zamasewero la Nthache, Dr. Usi analimbikitsa anthuwa kuti akalembetse mayina awo mukaundula wa voti ncholinga choti adzathe kuvotera Dr. Chakwera chaka chamawa. Kati mwandiruma ndi mano, mwandikanda ndi chala, mwandiruma ndi mano, mwandiruma ndi mano, mwandiruma ndi mano, ena asiya kuiba ngundiyang'ana. Tikalembese, Mulungu akudaliseni ndizabwera tizasangalale pano, tizauzane chilungamo, kopita nduku, boma ndilomweri, boma ndichani? Boma ndiliti? Kenako wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu anayendera chipatala chaching'ono cha Kayera kwa mfumu yayikulu Govati. Apa Dr. Usi analimbikitsa kugwira ntchito za chipatala mdziko muno kuti adzithandiza odwala mwamachawi komanso mwachikondi. Iwo anati boma ladzipereka potukula ntchito za umoyo mdziko muno. Mawu awo mfumu yayikulu Govati inati ndiyokhutitsidwa ndi ntchito za chitukuko zomwe zikuchitika mbomalo pansi pa chipani cha Malawi Congress MCP. Komabe iwo apempha boma kuti lithandize anthu mbomali pa nkhani ya njala. Dr. Usi anayenderanso chipatala cha Thambani, sukulu ya Thambani ya primary, komanso anagawira fetereza ndi chimanga kwa adzigogo mderali. Mai Joyce Chitsulo ndi phungu wa derali. Poposa ndingothokoza chifukwa cha zitukuko zimene tikuziona zimene zikuchitika ndi CTF komanso matumba ena ndalama ndikukhulupirira kuti zimene zizipitirira komano tachikukwambiri atatikonzera zinatulane nazo tidzakhala okondwa kwambiri. Kumapeto kwake poposa anapempha anthu kuti akalembetsenso kaundula wa voti chifukwa ngati sitilembetsa ndikuzavota ndiye kuti zitukuko zizipitirira. Mwachikule ndi ulendo umene unali lero kuno ku Mwanza West Constituency wa Vice President. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wakhala kukomana ndi magulu osiyanasiyana mchigawo chakumwera komwe mwazina wakhala kuwalimbikitsa nkhani ya mtendere ngakhale anthu atasiyana pandale komanso kukonda dziko lawo. Blessings Ichireuka, MBC Mwanza. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tiye ntionenso mitu yake.
President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wasankhanso a Hilary Chilomba kuti apitirire kukhala ogwirizira udindo wamkulu wa bungwe la ACB. Unduna wa zamalimidwe ukukonza zoti ADMAC izipanga mbewu ndi cholinga chakuti zipangizo za ulimizi zisamasowe pa msika. Mu nkhani za masewero, kampani ya Airtel Malawi yati ipitiriza kuthandiza masewero a golf mdziko muno. Popitirira ndi nkhanizi, wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress MCP Abiramiya wapempha Malawi kuti akalembetse mukaundula wa chisankho maunyinji amene akuchitika m'maboma ena mdziko muno. Amiya, omwenso ndi phungu wa dera la Chikwawa Mkombezi, alankhula izi ku dera lawo pamene amapereka zipangizo zimene zithandize kulimbikitsa ukhondo ku komiti ya chitukuko. Charles Chindongo ali ndi nkhani yonse imene akuwerenga ndi Upire Kaisa. Malinga ndi phungu wa Chikwawa Mkombezi yemwenso ndi nduna ya zamadzi ndi ukhondo, President Dr. Lazarus Chakwera wayambitsa ntchito za chitukuko mzigawo zonse za dziko lino ndipo akuyenera kuti Amalawi amusankhenso. Apa iwo alimbikitsa anthu mdziko muno kuti akalembetse mukaundula wa chisankho kuti ntchito za chitukuko zipitirire mdziko muno. Mwena mugoni mukayang'ana nkhani ya nsewu imene ikumangidwa ndi kala ngati si Malawi muno mukaganiza ma school block atimangira ma school block ambirimbiri ma constituency osiyanasiyana ambiri ngati kunonso kuti mangira ndikudziwa kuti Chikwawa ndi Nsanje akulandira ma project imeneyo. Kuliso ma nyumba a polisi kose ma-constituency ambiri akuti mangira so ma nyumba a polisi. Poyankhulapo za thandizo la zipangizo zolimbikitsa ukhondo ku komiti ya chitukuko mdera lawo, Mai Miya anatsindika kufunika kwa madzi a ukhondo pa ntchito za chitukuko. Mjigo Mkombezi wochuluka ndimaonongeka pafupipafupi ndiyetena kwathandiza ngati mafuma kuza kukhala ni mijigo ngati yaonongeka ndi kuti anthu midzimu avutika and matenda so kuza kuti midzimu ndiye timayesesa kuti timachita kutumiza anthu kapanga check tili ndi ma technicians awiri mawodi awiri amachita kuzungulira mapanga check kuti mijigo kumafunza mafumu pa nthawi zina mafumu amafoka. Mugawo lachitatu lakalembera wa chisankho cha chaka cham'mawa, bungwe la MEC likulemba anthu ku Chikwawa, Nsanje, Mwanza, Mangochi Municipality, Mangochi, Lilongwe Rural, Lilongwe City komanso Mzimba. Chaka cham'mawa Amalawi azasankha mtsogoleri wa dziko, aphungu a nyumba ya malamulo komanso makhansala. Unduna wa zaulimi wati upempha bungwe la ADMAC kuti lilowerepo pakusowa komanso kukwera kwa mbewu pa msika. Izitu zikutsatira funso la phungu wa dera la Ntchisi South Ulemu Chirapondwa amene anafunsa ngati kuli kotheka kuti boma lilowerepo pa ntchito yopanga mbewu kuti alimi azipeza mosavuta. Nduna yoona zaulimi Hassan Kawale yauza nyumba ya malamulo kuti boma ili ndi malingaliro opempha bungwe la ADMAC komanso alimi ochuluka kuti athandize pochulukitsa mbewu zambiri mu ripoti la Trust Office. Nduna yoona zaulimi Sam Kawale adasindika kuti vuto la kusowa kwa mbewu pa msika labwera kamba kakuchuluka kwa alimi omwe ayamba kulima minda ikuluikulu komanso ng'amba ndi namondwe wa Frere zomwe zidasokoneza ntchito za ulimi chaka chapitachi. Kawale walonjezanso aphungu a nyumba ya malamulo kuti boma lichita chotheka kuti vutoli lisapitirire. ADMAC kamena Green Belt iwo ntchito yawo ndi ya commercial amene ayiwawa akhoza kugwira nawo ntchito imeneyi koma paokha sangakwanitse kukhala ndi mbewu yokwanira dziko lonse la Malawi. Tifunabe ma commercial farmer ndi chifukwa chake ku Mega Farm Support Unit tapanga register alimi oposa 2000 amene azilima. Nduna ya zaulimi yauzanso aphungu a nyumba ya malamulo komanso alimi mdziko muno kuti boma tsopano lapeza misika ya mbewu zosiyanasiyana m'maiko a China komanso India. Dziko la
China latiuza kuti tikhoza kutumiza soya mulimonse mene tingatumizire popanda mulingo. Ndi chinthu chabwino kwambiri, mtedzaso chimodzimodzi. Koma kumbali inaku tilinso ndi dziko la India limene anatiuza tikhoza kutumiza na ndolo mulimonse mene tikufunira. Muchizungu timati mpiro limu hafu yathu tsopano. Ifeyo pafunika tionetsetse kuti zimene akufunazo tikwaniritse. Zokambirana ku nyumba ya malamulo lolemba masana zinamanga nthenje pa malipoti ochokera ku unduna wa zaulimi onena mmene ntchito zakafukufuku ku undunawo zikuyendera, komanso nkhani za kaundula wa alimi mdziko muno zomwe zikukhuzanso kaundula wa mbewu komanso fetereza otsika mtengo. Trust Office, MPC, Lilongwe. Paramount Chief Kyungu wa mboma a Chitipa ndi Karonga watsindika zakufunika kwa adindo kupereka malipoti akapatsidwa ndi cholinga chothana ndi mchitidwe wakatangale mdziko muno. Paramount Chief Kyungu wanena izi pamene bungwe la chikhalidwe la Karonga Chitipa limapereka ripoti lake kwa mafumu a maboma a Chitipa ndi Karonga lofotokoza za momwe mwambo umene bungwe linakonza unayendera mwezi wa Novemba chaka chino pa phiri la Mbande mboma la Karonga. Olemba nkhani wathu Ludovico Nyirenda ali ndi zambiri. Vatemi amboma la Chitipa ndi Karonga anasonkhana ku nyumba ya chifumu ya mtemi wa vatemi Kyungu mboma la Karonga kuunikirana momwe mwambo wa chaka chino anthu amboma la Chitipa ndi Karonga unayendera. Malinga ndi mtemi wa vatemi Kyungu ati ndi okhutira ndi ripoti lomwe laperekedwa. Akyungu apempha mafumu awo komanso adindo kuchita zinthu poyera akamagwira ntchito zawo popewa muchitidwe wakatangale. Mkumano wa lero unaye kuti tiunikire zimene tinachita pa 2 November 1 to 2 November tunaenda bwanji pati pamene panachitika bwino pati panakuita. So tosenfe ngati mafumu taunikira bwino kuti apo panali chaka cha mamasi apa panali bwino chitibije. So zimene zoideyo ikora kuti mafumu onsewa Chitipa ndi Karonga agwirizana kuti tipasokolo zonoso. Mlembi wa bungwe la chikhalidwe la Karonga ndi Chitipa Andongolera Mwangupiri anati mkumanowu unali ofunika kwambiri kamba kuti unapereka mpata okambirana zomwe zinayenda bwino ndi zofoka pamwambo omwe unachitika chaka chino kuunikiraso momwe angazachitire mwambo wa chaka cha mawa. Ndifatu ogwirizana limodzi ndapanga zothekera zimenezi komanso zinthu zinaenda bwino. Magule athu zosonyeza zathu zinali zabwino kuchoka mosiyana tinazipanga bwino. Anthu onse anasangala ndiponso mafumu athu lero avomereza ripoti yathu kusonyeza zinthu zinaenda bwino. Mtemi Mwenewenya anati mkumanowu unali ofunika kwambiri polimbikitsa umodzi pakati pa anthu amboma la Chitipa ndi Karonga, pomwe mtemi Mwene Misuku anatinso mkumanowu uthandize kukonzekera bwino mwambo wa chaka cha mawa. Malipoti akuonetsa kuti bungwe la chikhalidwe cha Karonga ndi Chitipa linapeza ndalama zokwana 60 miliyoni kwacha kuyerekeza ndi 50 miliyoni kwacha zomwe zinkafunika poyendetsera mwambowu. Ludovico Nyirenda, MPC, Karonga. Bungwe la US Agency for International Development USAID layamikira bungwe la Young African Leaders Initiative YALI potukula achinyamata kudzera m'maluso ndi upangiri wa maphunziro osiyanasiyana. Modzi mwa akuluakulu ku bungwe la USAID Michael Rossman ayankhula izi ku Lilongwe pa chiwonetsero cha malonda cha achinyamata amene anachita nawo maphunziro a zautsogoleri komanso malonda kudzera mu ndondomeko ya YALI Malawi. Olemba nkhani wathu Gracious Banda ali ndi ripoti limene akuwerenga ndi Margaret Mapando.
bungwe la yali linakonza chionetsero cha malonda kuti chithandize achinyamata kupeza thandizo komanso kupereka mpata odziwana pakati pa ochita malondawo. bungweli lathandiza achinyamata oposera 1000 ndi maphunziro osiyanasiyana ndipo lalonjeza kuti ndondomekoyi ikhala ikuthandizabe achinyamata kupeza upangiri ndi maluso osiyanasiyana. a Rossman ati bungwe la USAID ndi lodzipereka pothandiza bungwe la yali potukula achinyamata mu Africa ngati njira imodzi yolimbikitsa Africa udzidalira pa nkhani zachuma. mkulu wa bungwe la omwe adapeza upangiri kudzera ku ntchito za yali a Martin Manyozo ati ndondomekoyi ndi yopindula ndipo athandiza achinyamata kukhala odzidalira komanso kulemba achinyamata anzawo ntchito. achinyamata athu ali ndi ma initiative amene akusintha ma sectors amene ali mwachitsanzo tilinda amene mucha ndi mafotokozera ali ku technology. So mukudziwa kuti dziko lino likupita timati going digital. So achinyamata athu amene akupanga zinthu zoti anthu amene maskulu amavutika mwene akaphunzitsidwa amatha kuphunzira bwinobwino chifukwa cha ma technologies amene ali nawo mwachitsanzo. achinyamata ena osiyanasiyana amapanga ma products amene akhoza kupanga export amene pa mapeto pake akhoza kuthandiza kuti abweretse forex imene imavutavuta kwathu kuno. achinyamata enanso ma business amene akupanga kandi waste management amalemba anthu otola zinyalala, amalemba anthu opanga recycling, akulembanso ntchito anthu osiyanasiyana, so zikuthandiza. dziko la America linakhazikitsa ndondomeko ya yali ndi cholinga chofuna kuphunzitsa, kuthandiza komanso kupereka mwayo wa malonda pakati pa achinyamata mu Africa ngati njira imodzi yopititsa patsogolo chitukuko mu Africa. mu nkhani za masewero, akatswiri ochita masewero osiyanasiyana ku nthambi yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno ya immigration awalimbikitsa kukhala ndi chidwi chochita masewero olimbitsa thupi ponena kuti ndi mbali imodzi yothandizira kuti ntchito yawo yachitetezo ikhale yopambana. nduna ya zachitetezo cha mdziko Again Zikhale Ng'oma anena izi kumangochi pamwambo opereka mphoto kwa osewera amene achita bwino mu mpikisano wa Director General's Trophy. nthambi ya immigration ndi imene inachititsa mpikisanowu ngati njira imodzi yolimbikitsa ubale komanso kupititsa patsogolo luso la zamasewero pakati pa ogwira ntchito ku nthambi. Owen Mavula ali ndi ripoti. akatswiri ochita masewero osiyanasiyana ku nthambi ya zachitetezo yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno aonetsa luso lawo pamwambo wa mpikisano wa masewero omwe nthambi yachititsa m'boma la Mangochi. mpikisanowu omwe umadziwika kuti DG's Trophy wachitika ngati njira imodzi yolimbikitsa ogwira ntchito ku nthambi ya immigration kuti adzilimbikira kuchita masewero olimbikitsa thupi. polankhula pamwambo opereka mphoto kwa anthu omwe apambana pa mpikisanowu omwe wachitikira ku Fisheries College ku Mangochi, nduna ya zachitetezo cha mdziko Again Zikhale Ng'oma alimbikitsa nthambi ya immigration kuti ipitirire ndi masomphenya olimbikitsa masewero olimbitsa thupi osiyanasiyana kudzera mu mpikisanowu ponena kuti ogwira ntchito athanzi labwino angapititse patsogolo ntchito za nthambi. ndikuachita encourage kuti asalekere pompa kutsogoloko achitane join ndi apikisane ndi a prison, apikisane ndi a polisi, osatangokhala iwo khawo koma zitha kumapanga inter competition yoti akupanga ukunduku. komanso asalekere pompa nawonso alowe mu league ya Malawi, national league ya Malawi imene imachita involve ma club akuluakulu amene angati nawonso mapikisana nawo. zimene zimapangisa kuti kubwera pafupi ndi akastomala athu amene akutithandiza ntchito amatipatsa ma business. mawu ake mmodzi mwa makomishonala a nthambi ya immigration Vivian Kasambo ati mpikisano wa DG's Trophy awuyambiranso pozindikira kuti ndi imodzi mwa ndondomeko za nthambi za boma zolimbikitsa ogwira ntchito kuti adzikhala moyo wa thanzi kudzera masewero osiyanasiyana. anthu mwaona pano achoka ku Nsanje mpaka Chitipa and ndosangalala. We've got about more than 300 officers across the board. Ndife ndifosangalala and takusangaso kwambiri foti anduna tilimbikisa kuti tipitirire mwina tikhaso ndi timu imene ilo msuper league. ichi nchilimbikiso kunena kuti boma likulimbikisa kuti asilikali awo, maofficers awo kapena civil servants azikhala anthu oti ani matuko olimba bwinobwino, they should live a healthy living. pa mpikisanowu matimu osiyanasiyana aonetsa luso lawo masewero a mpira wa miyendo, mpira wa manja komanso masewero okokerana chingwe. mwazina mu mpikisano wa mpira wa miyendo, timu ya immigration headquarters ndiyomwe yakhala akatswiri, pamene timu ya Eastern Region Immigration yakhala akatswiri mu mpikisano okokerana chingwe. Owen Mavula, MBC, Mangochi. kampani ya foni za manja ya Airtel Malawi
yati ipitiriza kuthandiza masewero a golf mdziko muno. Mkulu wa kampaniyi a Abdul Shaikh anena izi kumathero a sabatayi pa mpikisano wa golf umene kampaniyi inakonza ku Blantyre Sports Club. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wasankhanso a Hilary Chilomba kuti apitirire kukhala ogwirizira udindo wamkulu wa bungwe la ACB. Unduna wa zamalimidwe ukukonza zoti adimaki izipanga mbewu ndi cholinga chakuti zipangizo za ulimizi zisamasowe pa msika. Mu nkhani za masewero, kampani ya Airtel Malawi yati ipitiriza kuthandiza masewero a golf mdziko muno. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Romeo Umali. Mwakoma nonse.